Ayan. Ito, tawag ito. Ito yung Nagasaki Machi. Ayan. これからね、なんだっけ、教会行く。昔からの教会。キリスト教会かな。Ayan. Umaambon. Nagasaki, parating umuulan. Ayan. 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 Tingnan natin yung mga umise. Ayan. Ayan. Hindi naman masyadong malakas yung ulan. So, pa-rain shower may tayo. Pero syempre, pag matagal ka, mababasa ka pa rin. Ayan. Ganda. Ayan. Bili ka ng Castella. Ayan, may iba-iba na yan. Ayan na yung simbahan. Ay, salamat at makapagsimba. Ang hirap naman na inakyat ko papataas. Ayun. Ayan. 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 Pasok pa pala yung simbahan. Ayan. Very, very good. Thanks God. It's raining day. It's raining. And Ayan church. Ayan. Chicken. Hi, si Mase. Kahit pala kahit pala simbahan, dapat may may ticket. Wala. Ganun. Ganun pala. Kasi, noong unang panahon daw na to. Ayan. Ay, atosaimasu. Ay. Atosaimasu. Ayan. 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 Ano kaya yun? Ayan. Ano kaya yun? Catholic. Nagasaki. Cristo. Ayan. Makikipayong. Ayan. 1965. Ayan. Lumakas na yung ulan. Ayan. Nande? 階段だから雨だしすぐでしょ。そうだよ。そうそうそう。入らないの？お前行ってこいよ。リビ入りたい。だから行ってこいよ。うんうん。じゃあわかった。これ持ってお持ち帰る。私のカバンもパンパンになっちゃったよ。紙で。Ulan kasi. Ayan. Yung tour guide. Hai, Ogura. Buddha. Otera daw. Edo 時代。フランステラ。フランスパラ。キリスト教禁教令が解かれ、キリスト教を信じてもいいということになり、ここ大浦地区にございますところから現在は大浦天主堂と呼ばれております。しかし実際の正式名称は26世殉教者教会と申します。この26世人というのは豊臣秀吉が1597年の2月5日長崎駅前の西坂の丘で26人の宣教師キリシタン信者を処刑させました。Ayun ang explanation tungkol sa kanya. 聖人になったことを記念して作られた教会がこの大浦天主堂になります。本当は26人が処刑された聖人地に建立したかったのですが、キリシタン弾圧が行われていたために町の中心部駅の方に建てることは許されません。Dito una nilalaganap sa Japan ang Kristo.
Yung Catholic ここは17 Church. 世紀のゴッツク建造物になっており、ステンドグラスが大変美しいです。中では12分ほど案内放送が流れておりますので、こちらをお聞きいただいて、そして右手の方、右手奥ですね。白い建物。 Meron daw. ラテン神学校。Hanggang ngayon yung stained glass daw maganda pa rin. として使用しておりました建物と、右前の赤レンガの建物が旧大使教館。神様の上の時代、大使様が以前生活していた居住空間が現在キリシタン博物館となっております。こちらを両方ご覧いただいて、あとはもう自由にですね、グラバーへ行かれたい方は階段を下ったらすぐ左に行くとグラバーへの入り口に行きます。グラバーへもかなり広い敷地ですし、また下っていただきましたらホテル、お土産屋さんなどもありますので、5時20分までにホテル1階のロビーの方にご集合をお願いします。大手の中は撮影禁止です。カメラがお入れください。Hindi pala pwede ang camera, so hanggang dito lang ang aking pagla-live para sa sinaunang